Rusak parahnya sebagian jalan di sepanjang Jalan Gubernur Soebardjo Lingkar Selatan mengakibatkan sebuah truk dengan muatan minuman ringan terbalik wan kembali ingin memakan korban di tengah kemacetan nang begitu panjang kemarian Rabu 22 Juli 2020. Truk besar itu pun amblas di jalan nang berlubang tersebut. Rusak parahnya sebagian jalan di sepanjang Jalan Gubernur Soebardjo Lingkar Selatan mengakibatkan beberapa pengendara baik roda dua maupun roda empat nang terjerembab wan terbalik. Bahkan lubang menganga nang telah membuat sebuah truk dengan muatan minuman ringan terbalik itu kembali ingin memakan korban di tengah kemacetan nang begitu panjang kemarian Rabu 22 Juli 2020. Truk besar itu pun amblas di jalan nang berlubang tersebut. Petugas bersama warga di sekitar pun saling bahu-membahu mengevakuasi truk besar itu. Namun ketegangan sempat terjadi wayah truk besar itu ditarik lantaran hampir terbalik. Untungnya sopir truk besar itu dapat mengendalikan kemudinya. Tarik dulu. Tarik dulu. Salah seorang warga RT 13 Kelurahan Basirih Selatan lawan Prima TV madahkan, banyak didapati lubang nang menganga di Jalan Trisakti Liang Anggang kawasan Lingkar Selatan ini. Motor kardus sekali sini. Jadi sering makan korban motor sini juga lah. Ya. Nah, yang ada anak meliput yang di sini lawan yang di muka gudang gatah tuh. Tuh, jalan anak naik jembatan tuh. Nah. Ketua ALPI ILPA Kalimantan Selatan Saut Nathan Samosir memadahkan, akibat rusak beratnya Jalan Lingkar Selatan ini membuat hampir saban hari truk miring wan terjungkal. Begitu jua dengan pengendara roda dua nang terjatuh. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun berharap Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional 11 sebagai nang berwenang dalam melakukan perbaikan untuk sesegeranya memperhatikan jalan nang menjadi akses kelancaran logistik masuk ke Pelabuhan Trisakti Bandarmasih Banjarmasin. Karena bila logistik terganggu, maka akan berdampak bagi warga. Sebenarnya setiap ada kejadian di lokasi tersebut yang disebut kawan-kawan itu jalan hantu, itu sebenarnya setiap hari itu hampir saya share permasalahannya, apakah truk yang terbalik, truk yang amblas, masyarakat yang kecelakaan, itu saya kirim ke grup PUPR Kota, ke grup Komisi 3 DPRD Kota Banjarmasin, ke kepala ke PUPR provinsi secara saya japri, dan saat ini juga sudah saya kirim juga kepada kepala TU Balai Jalan Nasional, kepada Pak Ibrahim. Nah, beliau Tanggapannya apa, Pak? Nah, tanggapannya tadi akan segera disampaikan kepada tim. Nah, hanya seperti itu jawaban dari kepala TU Balai. Nah, itu sebenarnya saya sudah berupaya menginformasikan ini baik di pihak dewan, di pihak pemerintah kota maupun provinsi maupun balai. Ya, tapi ya sampai sekarang belum ada penanganan yang signifikan sehingga masyarakat bisa, apa, melewatinya. Saut Nathan Samosir mengaku sudah berulang kali menyampaikan keluhan sopir wan warga ini pada instansi terkait, namun jawabannya masih dalam proses lelang.